Juventude milenial apoiu kandidatura laureadu Nobel da Paz, José Ramos Horta, ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Tuirmai deklarasaun kompletu liuhusi konferénsia imprensa iha Dili, kuarta-feira semana ne'e. Ami juventude no estudante milenial, nu'udar grupu juventude independente, ne'ebé la inklina an ba partidu ou organizasaun polítiku ruma, deklara katak ami prontu atu fó ami-nia apoiu totál ba kandidatu Prezidente Repúblika períodu tinan 2022 to'o tinan 2027, nu'udar kandidatu independente ida ne'ebé hetan mós apoiu husi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão no entidades barak iha nasaun Timor-Leste. Ami la dúvida ho kapasidade Doutór Ramos Horta nian hodi sai aman no lidera nasaun ida-ne'e, tanba ida, ami nota katak kandidatu Señór Doutór José Ramos Horta iha kapasidade akumulativu hodi hakuak líder sira hotu, akumula líder 75, líder kontinuadór no jerasaun foun sira, atu nune'e bele hakotu impase polítika iha rai-laran. Rua, ami haree husi pezu polítika ne'ebé kandidatu Señór Doutór José Ramos Horta iha maka ami fiar katak bele rezolve problema interna, liuliu bele fó influénsia ba governu hodi hadi'a ekonomia rai-laran, liga ba iha dezenvolvimentu infraestrutura, saúde, edukasaun, agrikultura, ne'ebé oras ne'e la'o hakdasak, tanba kada tinan aprova orsamentu ho númeru boot, maibé osan nunka sirkula ka sulin to'o baze. Tolu, kandidatu Señór Doutór José Ramos Horta iha kapasidade hodi rezolve problema esterna, kria relasaun di'ak ho nasaun sira iha mundu tomak, promove ekonomia Timor-Leste iha rai-li'ur, no dada investór internasionál mai investe iha ita-nia nasaun. No Timor-Leste ne'ebé lakleur tan adere an ba iha organizasaun ASEAN. Tan ne'e, ami presiza prezidente ida ne'ebé iha koñesimentu no iha esperiénsia diplomátiku hodi halo relasaun di'ak ho nasaun dezenvolvidu sira para bele ajuda hadi'a situasaun ekonomia rai-laran nian. Haat, Prezidente da Repúblika nu'udar aman ba nasaun no símbolu unidade nasionál, ami konsidera kandidatu Señór Doutór José Ramos Horta nu'udar laureadu Nobel da Paz, preenxe rekizitu sira-ne'e hotu. Lima, ami juventude no estudante milenial husu atu inan, aman, juventude sira hotu iha territóriu laran tomak mai hamutuk ho ami, ita lori hikas laureadu Nobel da Paz ba asume hikas kargu Prezidente da Repúblika ba períodu tinan 2022 to'o tinan 2027, hodi hamutuk ho maun boot Kay Rala Xanana Gusmão no povu tomak atu lori nasaun Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak liu, no prepara dalan ne'ebé nakonu ho esperansa ba timoroan tomak. Maka ne'e de'it ami-nia konferénsia imprensa ida-ne'e. Ba ita-boot sira, ami hato'o obrigadu wa'in. Dili, loron 26, fulan Janeiru, tinan 2022. Reportajen Cidália Sombai, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post. Viva kandidatu Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta! Viva!